Dyna cho. Agus an dyna. Ok. Bhrálam de raibh na trid ar fad mar sin. Iad mé seans nar connic sibh ach an céad lá rééis an nua honrú bhí an áitsa lódathe. Bhí like chuigar déag duine nó mar sin dulaisteach an gach cluithe, gach bouta. But bhí cosúlachta tá sé cuidhá níos ciúine an inis. So fan go bheicimiid an dagan mór an daine anseo an boutais. One. Ban las nuin an san. Ná taristeach an sarfa ceithre secondal ar a leid. Lebor dul. Ar míle magwyd. Okay, hab 19 in sucker full. Well, folks being a not so quick can auch direct solita. Nearby in your house. Okay, how are you quick malam send back the I didn't answer. Oh, government is killer wach. In Cheshire. I'm just asking. Oh shit.
You're ágan tú an áit san agus bíon an rud sin thart a se nós ní féad an léimte heile, le léim, níos mó, níos mó. A dún an san. Okay, I'm just lost it. Is got him sneeze mo overtógáil all. I should dear tarf in Yargum nach more on Gomanecher. Oh, an Kiste fós an san. Some core and stuff. Janaka. Agus an Janella. Okay. Bevralam de raibh na tridin ar fad mar sin. Oeh, has je vader? Daar komt zo'n launchpad uit, dat is toch? Die dollen we mee geen row, ik mag een launchpad uit in buiten. Snílim kan é all. Ní le gom an bouta se. Wow, feck. Oh, I didn't son. Oh, glor. Ja, stook ik meg arm an launchpad úsad. An gombeach mé an éú ón zón se.
Rouse, I'm just aus sin. Sin ar a gohan. Okay, well I'm going to feck all time in the height so. I'm great fan of Colleen traps in Echergum. Okay, Cowaldini. No, I do need trid and set. Bastard. Nach ceafach go mbeidh sé féchantar an duine bhí trid leis. Galore. Oh, I didn't set. Whoosh. I'll be McCraw. Oh!
Rugabug, eh? Okay, that's your problem. Ooh, gar galore. Nice, ní félim sa fanna an top hééis gill, eh?
sin den eile Marv. Is mór a gcuis. Ar bheith snéici an sannig an deire. Well sin é bua agam le deithnúir martha agamsa, sin is tócha an bua is fear a bhí agam riamh agus méid déanamh srub bio, so beidir bhfuil dulcan cain annéanamh agam nearar mé, ach gur míle maith go bheith bheith an term is tócha gur áit má é can an sra ágálan is. Tá sé beagnach a héon go rénos, gur míle maith go fad as a bheith fechan term se le lein an sra agus asúla go méid siú farnaslinn dé céad inch cuain.